Ou te masani uma i ou tuagane, a o fai le latou fale inisinia i na i le Magafa i Apia. Ia sa matou tau ifo i nei, o ia na sa, ua galo e au le igoa po o Raymond ea po o ai le igoa o le isi alii na sa faia au taavale i le mea sa ou nofo ai i Compton, mea kau o Park Village. Oh. Ioe, laua ma tamaiti o ke le iloa pe te aiga i le aiga lea i Aunuu o le au Toilolo. Ne, ke le iloa la. Oh. O le isi alii e igoa ia Ioane sa avatua si ou tuagane matou fai taavale ai i ina i lou fale. Ae te ua tau tagata valeina ai matou e le au mea uli ua mau ke ke aai o ka afi o taavale ae kafaga atu matou. O ia a? Ae lavea ai le faletua o Lupe Matasila John lea sa mafaigaluega ia Morris. I uta i le pitonuu lea o Tuagaimato lea e fai le latou faleoloa foi lele le toeaina foi lea o Liuing. O le afafine la o Liuing e nofo ai si tama lena o Lupe Matasila Ioane. Ia, na lavea ai la le aao o si teine ua tamoe toe foi atu le teine i le fale tago atu i le faitotoa ae ai ai loa ma le pulu o le mea uli. Ae leai se matou la e matou te fai taavale. Ia ae faafetai i le Atua ou te le iloa po o soifua si ou tuagane na sa matou fai taavale pe leai. Oh, ia e pau lava la e le i, e pau lava la o ngai tele lava le, ngai tele lava le, ngai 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 fa a, e le i, e le i oo lava i le taimi na sefe mai oe le alii se i, e le i taitai lava na uma lau taleni a. Ia, ia, o lea ua ta i luga o le ea a lau, lau, lau fetalaiga a Taavao Malii, Petelo Asomua, ia o lea foi ua toatele foi le au faafogafoga ma le au silasila mai i le tatou polokalame masani lava lenei vaiaso taitasi. Ia ua fai sina leva o fai le break a le teine fai polokalame, ia o oe la lea ua toe tatala ai le ta polokalame i lenei aso, lenei, lenei, lenei taimi. Ia, ae a foi le igoa, ua fai lava si toatele o si au vaega ia faatasi mai le ta polokalame. Ua fai sina leva e le i toe faafogafoga mai foi tagata iā oe, ia ma lau taleni foi. Ia, ae lea o le a tuu atu le avanoa i lau Afioga e fai mai ai sau sau faamatalaga po o fea se mea o lo o e aumau ai nei. Ia, o le toatele foi e le iloa po o fea e sau ai Petelo. A lea o le a tuu atu le avanoa lea i lau, lau, lau fetalaiga e fai mai ai sau faamatalaga. Ua faafetai atu Luana mo le avanoa faatamali'i po o le avanoa faaauro ua e amanaia mai ai lenei toeaina ma'i. Ioe. O lou lava tagata ia sa ola mai i le afioaga lea o Faleapuna i Apia. Ia, o fealoaloai ai lava lea i lenei lalolagi ma aumai le taleni. O le meaalofa a le Atua na aumai ia te au. Ou te... O e faafofoga mai? Ia, ia, lea lava lagona atu, ia. Ia, ona ou fealoaloai ai loa lea i si au taleni. Ia, o le fale muamua na ou faia i Samoa o falesa. O le falesa Metotisi na muamua ou faia i le nuu lea o Puipaa ai foi o Lotopa. Ia sosoo atu ai ma le falesa lotu Metotisi foi i ina, a o faifeau si toeaina lea o Iupeli i ina i Sinamoga. Ia, alu atu ai lava i tua i isi nuu e i ai Salani, alu atu ai i tua i Falalili, le Ekalesia Pope, ia sau ai i Lotofaga, ia, o Matatufu, ia ma isi lava foi nuu mai Salafai, i vai i ina i Mauga, tele malaga sa ou feaveaia. Ia pei foi la ona ou alu atu i Ausetalia i isi foi fale tatalo ma maota o le aufaigaluega, ia ma falemai ma faleaoga, ia aemaise ia association laiti foi nei pei o le au pisinisi laiti ia sa taitai e si teine lea o mai Salafai, ua galo ia au o Moelagi. Ia, a o failautusi ai si teine lea o Sila i le matou polokalama na a le aufaipisinisi laiti. Ia, ma le tele lava foi o mea e te fealoaloai ai ma faaaoga lou tagata e laau faalogologo a le tatou atunuu. Ia ma avatu ai lava foi ma le igoa o si ou nuu, ia aemaise o si ou aiga, ia ma le ekalesia. Ia aua sa ou lotu Pope muamua, ia ae peitai ane ua filifiliga a le tagata e pule ai ia po o fea le ekalesia e alu i ai. Ae tasi lava le Atua, ia o lo o tatou tautua i ai ma galulue i ai ma faamanatu atu i ai i le Atua ia mea o lo o tatou mananao ai. Ia o si au la taleni lena lea ua iloa ai au tagata. Ia ae le o se tagata e lava se aoga. Na o le galue lava ma tautua i le nuu, le ekalesia ma le aiga. Aua e pei o au le faamoemoega o si ou aiga i Samoa, ona o lau taleni na aumai e le Atua e fesoasoani ai i nai ou uso ma ou tuafafine. Ia aemaise nai ou tuaa ua fai i lagi le folauga. Ioe. Ia, faapea foi la si ou toalua lea sa ma faatasi nei, ia ua fai foi i lagi lona soifua. Ioe. Ia lea la ua ta nofonofo toatasi ai ma tatalo i le Atua e faaopoopo mai nisi aso se fia mo taita. Viia le Alii, viia le Alii. Ia le fai mai ia toatele lava lea ua faatasi mai le fai mai Kerisimasi i Tamua, malo peepee, malo lau afioga peepee. Ia, ae faamalo lava le faatasi mai, ae o fea la se mea o lo o e aumaua i lenei taimi? O le saunoaga Luana o lo o ou nofo nei i Long Beach, le mea e tau o California i South. Ia, e suegofie lava foi si ou fale pe a susu mai ma maliu mai nisi foi o lo o manaomia loto toeaina, ua matua lava foi o lenei lava e fai lava lenei taleni o le pepelo. Ioe. Ia. Ia, tuutuualalo lava foi i le mamalu o le atunuu i mea o lo o tutupu ma mea o lo o manaomia e alo ma fanau o le tatou atunuu. Aua pei o si au taleni lenei o lo o feaveai ai au e le mamalu o le atunuu e oo lava foi i le Maota Fono i aso o lo o soifua nai toeaiina ua fai i lagi le soifua. Ia aua pei o au le tagata e fia toe loa le vaega lena, ia omai lea avatu au. Ioe. Ia ona matou malaga ai lea i Niu Sila ma Ausetalia, ia ou tau mai foi i nei atunuu, a e sili atu la i nei ua o le atunuu faamanuiaina. A. Ia ou nofonofo ai loa i nei ma sue sa ta princess e ma te faatasi. Ia lea la ua alu le princess. Ia a lea nofonofo ai ma ka ika ua matua o le ulu ia ua, ioe. A le fai mai ia, ia, asi ao Jura Win faasau se isi pelo. Ae a po o gala e sue a sau princess. O le a e tausaili pe maua, ioe. O le tau lava, ioe. Ia, ae ese le manaia o le taleni a lau tofa Petelo, lau tofa Petelo, ese le manaia o le taleni, aua lea e fai mai le lava le aoaoga e toatele, toatele o le auvaega ia e maua tikeri, la e nofonofo i le fale, leai se, e le o maua se galuega, leai se galuega. Ae pei ona ou faalogo atu i lau saunoaga, a aumai lava le taleni mai le Alii a e iloa foi e fai e faigofie uma mea uma. O le a sau saunoaga i lena itu? O le taleni, e tatau ona e silasila totoa i le faaaogaina o lau taleni, aua o le taleni lea e sa faamanuiaina ai au e le Atua. E le o se pepelo foi lele, ou te iloa lava au ia e le o se pepelo e agasala ai, aua o lea e fai pupula atu lava i tagata. Pea foi lea o le agasala e pepelo foi lele pei e pepelo i le mea la e na te e le o iloa i le tele o tagata. Pepelo la lena ou te logona le matua manuia ia o le tagata i le Malo o le Atua e alu atu loa susugu i le afi, tulou le upu e to ia te au. A o lau pepelo, ia lea e fai sao atu lava mea i luma o le mamalu o le au faafofoga ma le au silasila. Ia aemaise foi le au faitau upu po o le au faitau loulu o le atunuu. O le mea sili na manumanu i ai lou tagata i lau taleni o le va o matua ma fanau. Ia po o le va o le tamā ma le tinā, po o le tuagane ma le tuafafine. E ao ai la ia au ona faaeteete lau tautala ma lau gagana, leaga o tatou e i ai upu faauigalua foi e le fiafia i ai le tatou atunuu aemaise o le Atua. Ae a? Sau a oe. Ioe, auā o le mea lena o lea ou te iloa e au e tupu ai le vevesi ma o le le faaaogaina tatau o le taleni. Auā o lau lava taleni, o le taleni e aveese ai mai mai le tino o le tagata. Auā a faanoanoa le tagata, ia ua vave ona matua. Ae a foi lele a fiafia, ia e laitiiti lava foi le, e tele lava foi nai ona tausaga e faaopoopo mai e le Tama o i le lagi, aua o lea ua savali nei lou 78, lea o le a atoa nei ia Aokuso, ia ona ou latalata loa lea i le 79. O le tulaga la lena ia te au lava ia ma lou talitonuga ma lau taleni, e ao ona tatou maua le agaga o le faaaloalo ma le alofa, ia aemaise o le faaaogaina o upu. Leaga o tatou e i ai uiga na foi e i ai le au faitau ma le au matau upu te i ua afaina ai se faafofoga a se isi. Ia ona faapea lea, o le toeaina alii ua matua ae fai mea valea. Ioe, tulou, tulou lava le faafofogaaga a le atunuu. Ae ao lava ona tatou silasila totoa ma faaaoga lelei le taleni na aumai e le Atua. Pei foi la o lau taleni, manaia la te tilotilo atu i lou aulelei ma lou lalelei ma ioe, ia ma le alofa o le Atua i lou soifua. Ioe. Aua a lelei lava le soifuaga o le tagata, ia e faapena foi ona aulelei ma lona soifuaga ma le olaga ma le ma mea uma lava tatou te faia. Ioe. Ia, a o lau taleni e pese, o le siva, o le tautala, ia ma le faaaloalo, ia muamua lava faaaloalo i o tatou tagata matutua, ia aemaise ia le mamalu o le aufaigaluega o lo o tauasuina le ipu o le soifua ma le ola i so o se afioaga, so o se fatafaitaulaga, ina ia maua le fiafia e le Ekalesia, maua le fiafia e uo ma e masani e tatou te feiloai ai pea. Pei la ona ta maua lenei avanoa ua vaavaai atu ai foi i ou fofoga ma lou matagofie, ia e silasila mai ai foi i lenei toeaina mai. Ioe. Ae faafetai mo le avanoa. Matuai momoli atu lau faafetai Luana i lau afioga. Ia aua o lou faaiu lea ou te iloa o le aunaoa a. Ia, ia. Ia, lea na ou fai atu ai i le amataga ou te masani i nai ou tuagane na sa fai taavale i ina i le magafa i ina i Vaipuga. Ioe, ia faapea foi la ia, ua galo ia au le igoa o le alii lea sa mai nei po o Raymond ea po o ea, o ai suafa o tuagane? Ia, masalo, masalo, ia, a lau afioga, lau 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 fetalaiga a Taavao ma Alii Petelo, ia ua toatele lava le au request le request mai fai mai e ese le manaia o le taleni a lau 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 fetalaiga Petelo, e sao lelei o lenei mea o le aka a. Lenei mea o le aka e ese le aoga, e i ai le isi polokalame la ua fai nei i le taimi lenei, e i isi polokalame ua fai nei la ua i luga o le ea i le taimi lenei, o le toatele o la vaega ua o fai ia ua o ave i tagata i fale o tagata matutua, e fai ai latou polokalame na e faafeakai ai ia tele o tagata matutua i fale o nai tagata matutua, aua e iloa e ese le aoga o le mea lea o le aka a. A lau lau fetalaiga a Petelo. Ia, ae lea la e fai mai lau vaega ia, o lea la se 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 uma avatu a tou manaoga aua lea e i ai lava se taimi o ma o Petelo e le afioga ia Taavaomalii mo le tatou polokalame. Ae se o le o le a le a le tausaga na amata mai ai na na lua fetaui ai ma Sumeo? O le tausaga na ou alu atu ai i Samoa o le 95 na ou alu ai i le maliu o si ou tinā, ia, o alu atu loa lea faaaoga au e le falemai, i le mai foi le gasegase foi lele o le AIDS. Ia o le nuu muamua na ou alu i ai aua e toalima nai fomai na o atu i fafo, ia ma nai fomai Samoa, ia ma lou tagata e le o au se fomai. Ae sa faafomai ai la au e le auvaega lena i le faamai lena o le AIDS. Ia, o i ina la na ou pepelo moi ai loa. Na ou fai atu ai loa i se fomai Ausetalia lena o Howard le igoa o si tamaloa. Ua na fesili mai le alii ia te au po o le a lau position i le matou galuega. Fai atu lea i ai, o au o le fomai o mo mea o mafaufau. Ioe, ia e le gata i lena o le gasegase foi lele o le gugu, mea faigofie foi ia na, ia ma nai isi mai foi e i ai le mea o le mai supa foi lele te i lava ua gugu mai le tagata a o lea na sau i le isi aso o la e malosi. Ae te talanoa atu, a la ua fai mai, au vai, au, ua le iloa tautala. E pei la o mea na faaaoga i ai lau taleni. Ia ua faapea la si afioaga lea o Satitoa lea sa matou o i ai, o le matua fomai lava si tamaiti. Ae leai e le o au se fomai, o tagata fai mea malie e mafai ona faafalemai atua o tauiga ma tulaga foi ia ua ta vaai i ai. Aua o lau taleni ou te alu vaavaai solo mea i le lalolagi lenei, ia ona ou sau lea faataitai i le faata. Ia ou alu foi lea faataitai i le autalavou, ae te i ua faataitai atu i autalavou e fiafia i ai tagata ma nai faifeau. Ia ou faapea loa, a leai la o le a fai loa la si au mea lea atonu e maua ai ni nai tupe e fesoasoani ai i si ou aiga. Ia o le mea la lena lea na ala ai ona ou maua le taleni, ioe. Muamua o le falesa na ou galue ai i le matou nuu o le falesa Pope i totonu o le matou aiga lea sa Tialavea. E pei la o le mea lena lea na ala ai ona ou taumafai foi lele e fai lau taleni ina ia manuia ai lou aiga. Aua o au lou olaga Luana e le o se olaga faigofie. O le mativa ia o lou olaga i aso o laitiiti. Ou te le pepelo atu la ia te oe, o au sa faatau salu, faatau matumalu, faatau taui'a, faatau mago. Ia, ae se i silasila la i le alofa o le Atua ia te au. Na aumai e le Atua le taleni ia te au ina ia mafai ona aveese ai le nofopologa o si ou aiga. O au foi na ou faaaogaina nai ou tuafafine ma latou fanau. Ia, a o lea la ua ou faavalevalea ai a faapenei, e ui lava ina ou matua, a o lea lava e fai lava le vaivai ia ma le valea. Ioe. A le valea la lea, lea ua ou manuia ai au i inei, na ou na o au o le matou aiga lea i inei i Amerika. Nai au fanau ma ia aua ou te le peloina foi lau Afioga Luana. O au e feoloolo nai au faletama. Ia ona o fai mai si tamaloa tauaso foi lele i Vaiee o Teo, o le taleni lava. Ioe. O le mea la lena e te le pepelo ai a. O le mea la lena e te e le pepelo ai oe, le mea lena, le mea sao lava. Ioe. Penei te ua faapea tagata o peloa outou. A o ia e feoloolo lava si au faletama. Ioe. E le toatasi foi se tamaitai na ou faamolemole i ai ou te fia fai toalua ia latou. Ia, o le mea la lena lea ou te talatalanoa moni atu ai lava i lau Afioga Luana. A lau Afioga Taavao Malii, e toafia la ia i kei ai o faatasi mai nisi o a ni ni faletua sa sa tou sa lua faanofonofo i aso la ma ia ma le isi foi mea ai o faatasi mai. Toafia la au faletama lea ua i ai nei i le taimi lenei? E avatu le ma le faaaloalo o au e fa si au faletama. Ai mea foi e maua mai mea o te fealualuai ai. Ioe. Ia, pe lua tasi i sia nuu ma sia nuu. Ioe. Ioe. Ia, ae te ua mafaufau atu, pei lava se agasala le mea lea ou te faia. Ioe. Ae na fetalaiga foi lele a le Atua lea na fai ia Atamu. Ia lua fanafanau ma lua uluuluola ina ia tumu ai le lalolagi. E tailo pe sao lena upu pe leai. Ia le la ku wa ku ai e ke e ke paia mai. E ua o na e i ai le au faitau ma le au maitau upu. Ae ou te talitonu lava au ia o le meaalofa a le Atua, aua ana leai se meaalofa a le Atua e le maua e au nai nei fanau. Ia, o le si'au fanau e ave i fafo e faafilemu ai o latou olaga ma aoaoga ai. O mafaufauga na e fausia ai ia si'au fanau ma lo'u aiga. I le lumanai o le tamaitiiti e le, aua e le tumau pea le faatasiga a ni aiga, tama ma le tinā ma ni fanau. Ae ou te lagona o lo o faafofoga mai nisi o tinā sa matou faatasi. Ioe, aua o au ia a oo lava i le taimi ou te faatamaitiiti ai, e faatamaitiiti lou leo, ia pe faatoeaina foi pe faateine. Ioe, e faapena lava le o ia a afai e te manao e te faafofoga mai, o lea o le a ou faatamaitiiti atu, a. Ia, ona ou faapea atu lea, talofa Luana, e alofa ia oe ma le tou vaega na i le nuu lena o Selenisisito. Ioe, ioe. Ia, au tala faatoeaina foi e mafai lava ona talanoa atu faatoeaina. Ioe. Ia, Luana, me se le masina i lau afioga. A ta vao so vao mali Petelo so mua o lea ua toatele lava fesili a lau vaega ia ia le lau taumafai lava e vakuvaku taitasi o lea e fai mai le isi vaega e sao o le a sau fika i ai e sao le alii lea o Pata Ioane Mikaele Faogalii malo lava faatasi mai Pata le fai mai ana e le alu alu tootoo e ke le ka'u mai le pepelo. Ae ke le o te ko o whaka faamolemole. O ke alu ai o vae lua, e le o vae tolu au pe vae whā. Ioe. Ae o le sini ngā ua ou faalogologo atu ia Fata, ngā e manuia le afioga ia Fata. Malo le soifua maua Pata, ia, malo le soifua maua, malo lava le faatasi mai, ia e lea e avatu lava tou manaoga mea sili lou faatasi mai le fetalaiga ia Taavao Malii. Ia Taavao Malii, e, ae le i oo atu la i le tele o manaoga o le tatou au maimoa mai, e i ai la se isi o ou alo, e i ai se isi o ou alo e soo ia te oe i le mea lea o le fai mea malie po o le fai faleitu foi? E avatu le saunoaga Luana, e leai se isi e soo ia te au. Na o tagata e soo ai o latou matua, o le latou tinā ma aiga o le latou tinā, a o au la e leai. Na o le toatasi lou afafine la e i Ausetalia i luga i Brisbane. E fai mai lava tagata ia te au e ula vale ae ou te le iloa. Ioe, ai gā mai ana polokalama i mea e alu i ai, a o au la e ou te le iloa. Ae na o au lava ia lea ou te talitonu lava au ia e leai se isi o lau fanau e soo ia te au. E soo ia au foliga a o latou amioga e leai. Ma lou Ia, lea e toatele lava e fai mai lau vaega ia mai pe mafai na tagi mai le tagi pe mafai na usu mai le pese lea o le isumu isumu e leaga o le ta taimi ua utiuti foi le ta taimi. Ae toe maua se avanoa o le o le o le fetalaiga ia Taavao Malii e faatasi mai ia tatou. Ia ou te iloa lea o le a tuu mai, tuu atu le avanoa lea ia Taavao Malii i le lope. Aua o lea ua vaai atu la e uma lana kikala. e usi mai ai ia. Ma le isi au vaega foi ia le fai mai e tagi mai le pusi. O le ukulele le mea lea, ae la le tua la le pese, ae la tagitagi atu ana o pusi. Ae malie lou finagalo Luana, o alo au e pisi i le vaiaso lea leaga o faauuga. Ou te malaga atu i le nuu lea e i ai le isi fafine lea ma lana fanau. I uga tamaiti. Ou te le iloa la po o le a le umi te alu atu ai. Ae se i ou foi mai foi, ia e la lua faafesootai pea ma Tuilaepa, le Faatonu, le afioga i le Faatonu. Ae o le a tagi atu la lau pusi. Ia, ia, lea la a tagi atu le pusi o Petelo. Le fetalaiga ia Taavao Malii. Leaga lea le i kia lau ukulele, a lea la a kagikagi atu pea na o le pusi. O le tagi a le pusi foi lea o le a whāngau. E faapea la tagi. Kusa o lea ua fai ua kiga lona manava. Ia na kagikagi lava lea o si mea. Ia ae kali mai la i ai le pusi tamaloa foi lele. Kusa la ua fai mai gau ai fafo le tamaititi, le pepe. Ia na fai lea, ia na toe tagi mai lea o le pusi e fafine. Kusa o la ua fiafia ua uma mai fafo pepe e tolu pe fa. Ia ua e faapena. Ae faapea la le pusi le faa'ivi lona maka e faapea la le pusi po'a le faa'ivi lona maka i le kege, le pusi pusi kege. I le pusi fafine. Pusi kege foi a. Ivi la le maka ia leaga o le mo le pusi e le faaivia ni maka e kagikagi foi le. Ioe, a kagi la le pusi na e fia alu i le isi pusi. Ia ona faapea Ioe, le pusi fafine. Ioe, ona fai mai lea o le pusi fafine. Ioe. Ia, ona o le tatou fesootaiga lava e fai lava ma, ma faaletonu mai tatou fesootaiga. Oi, e pei lava la o oe na e faaletonu. Ia, le tau faaletonu mai, a lea la a tuu atu le avanoa lea lau, lau, lau fetalaiga Taavao Malii Petelo. Ia, lea toatele lava, ou te iloa foi, na foi na e na, na e saunoa mai foi, o le mea lea o le ata o le mea pito sili na aoga, a, e ese le aoga o le mea o le ata i le, i le tino o le tagata, a, po o le mafaufau foi o le tagata. E lea la tuu atu se avanoa e ke tago e fai mai ai sina tala se i o lea toatele le au fia featai le o mai luga i le ta polokalame i lenei aso. Oi. O le uiga o lau tala i le mea lenei o le tagata gasegase. Sa i ai le tagata mai iga i San Francisco, o le alii e suafa ia, suafa ia Malaysia, a o Setu lona iloa, lona suafa taulealea. O le matou aiga i ina i Fagaitua i le Aumalipeai. Fai mai la le alii na maua i le ma'i tigaina lava, ae o le mea na maua ai le malosi, o le tilotilo soo ia maata ma si tama o Sumeo. A, ou te alofa ai i lenei uso o Sumeo ua fai i lagi le soifuaga a ua leai se isi matou toe toalua. Ae mafai lava ona ou faia toatasia ia au polokalame i le taimi lenei. O lau la talitonuga i le mea lea o le tagata fai mea malie ma le tagata ma'i, titi lau laau i le mea e te maua ai le fiafia. Ae aua e te nofonofo ma e vaavaai i mea o ata foi ia palagi. Ia aua o lau faiaoga na ona aoa au i le mea lea o le fai mea malie o tama ia o Jerry Lewis ma tama lea o Bob Hope ma si tama lea o Jim Morrison. Aua o te alu o matamata ia latou tifaga i aso la, i fale o polo foi lele i ina i le Tivoli. O ina na maua ai le mea lea o le leo o le tagata fai mea malie. O mata, o upu, o le leo, o mea uma lava na ou puepuea maia na ou sau lea faaaoga i le faata ma... Ae o lau fautuaga, a Luana i e o lo o gasegase ma maua i ma'i tigaina, titi au laau i au polokalama faa-Samoa e te maua ai le fiafia ma le ata. A o le mea lea o lou nofo fale ae te le fiafia, ia, e vave ai ona matua le tagata. Ioe. Ae o lau fesoasoani, titi au ata i mea na mea malie e maua ai le malosi. Aua foi a ata le tagata e ola uma musele o le tino, totoga o le tino. Ioe. Sa i ai le nuu na ma faafiafia ai ma le tama lea o Taai, oso lava le mai o si tamaloa, ae fomai le toeaina. I le nuu lea o Vailoa i Tutuila, le tagata igoa ia Lopa. Oso lava le mai o si toeaina ave i le falemai ae maua tala i le taeao ua maliu. Ai ua excited tele le toeaina i le ma polokalama. Aua o maua na amata le ata foi lele i le peepee. Ia ma le faataliga o le aloalii foi lele a Peretania, le tama lea o Aneterea. Ia, aemaise ia ata nei o maua ma si tama o Sumeo. Ia, aua o maua e le tusitusia i lalo ni ata. E ma te nonofo loa pa loa ma le mea e se mea e fiafia i ai o tatou tagata Samoa, aemaise nai faifeau ma le aufaigaluega, ia ma le mamalu o tupu ma ee o le atunuu. Aua ana leai lau taleni, ou te le papai i le Ao o le Malo, ou te le papai i ou lima i Kovana a Tutuila, ia faapea foi le Palemia ia Mataafa i aso la a o soifua nai tama matutua o le tatou atunuu. Ia faapea foi le Tamaitai Palemia ua manumalo nei i le tatou Malo Tutoatasi, le Afioga i le Sao Faapito. O le mea la lena ou te talitonu ai i le manaia o lau taleni, ua mafai ai ona iloa au e le toatele o tagata o le tatou atunuu. Ua oo lava i tupulaga laiti tai 5 tausaga ua latou iloa ia au i luga o le YouTube. Ia po o tafailagi a le atunuu ua tatou i ai nei. Ma le faaaloalo Luana. Ia malo, malo faafetai lava. Ia ona o le tatou taimi lava ua utiuti, ou te iloa faafetai atu lava i lau fetalaiga a Taavao Malie Petelo mo lou taimi. Ou te iloa e faafaigata tele ona maua se taimi e faatasi mai ai, faatasi atu ai le matou polokalame ma oe. Ia ua tuu mai lava lenei taimi tatou te talatalanoa ai ma ia ma aumai foi sou malamalamaaga i mea tau taleni, ia mea foi mea o lau taleni o lo o i ai, ia aemaise foi latou o lo o faafogafoga mai, ia faafetai lava le faatasi mai, e i ai se taimi o i luma, ia toe faatasi mai foi le fetalaiga ia Taavao Malii mo se isi foi taimi, se isi foi ata. Ia o le taimi la lena, ia e sau ai loa le fetalaiga ia Taavao Malii, ia ua lelei mai lana ukulele, ia ma sau foi, ia ma aumai se isi tatou, se fai mai se mea malie se tatou featai ai foi, ia, a o lea o le a tuu atu le avanoa mulimuli lea i lau fetalaiga Taavao Malii e saunoa mai ai, pe i ai sau fautuaga, ia pe i ai foi se sausaunoaga mulimuli ae le i tuua ta polokalame i lenei aso. Ua faafetai atu Luana mo le avanoa faatamalii ma le avanoa faaauro ua mafai ai ona ta feiloai i luga o le ea. Ia, po o ia o lea ta te felataai i lou siufofoga ma lou leo, ia, ae ou te talitonu o lo o silasila le mamalu o le atunuu i le ta polokalama i lenei ituaso. E momoli atu lau faafetai i le mamalu o le atunuu o lo o faafogafoga ma faalogologo foi i le ta talatalanoaga, ia po o lau faatalanoaina foi o au ma lau taleni i le tou lagolagoina o Luana ma lana polokalama. O polokalama lava e maua ai le fiafia, ia ma maua ai foi ni nai tala mai lea itu ma lea itu o le lalolagi. Ia Samoa, leai e le aoaia e le matapia le manaia, tulou le upu e to ia te au. Ae o le agaga ma le faamoemoe o lou tagata, ia tatou maua le agaga o le fiafia. Faatasi ai la ma le tatou tatalo i le Atua, aua o le Atua e ona mea uma lava, taleni, pese, siva, ia ma le tautala foi i luma o tagata, tulou. Mea lea Samoa, ia, aemaise le aufaigaluega paia a le Atua o lo o outou tulivae i le ao ma le po aua le mamalu o le atunuu ma tupulaga talavou o le atunuu, aua se lumanai o alo ma fanau i so o se tafailagi o lo o outou alaala ma papaaao ai. Ae o alofaaga, Luana, ia faatumu e le Atua lou finagalo, ia utu mai e le Atua lou fofoga aua lau polokalame fai i i tua le kerope o lo o outou alaala ma papaaao ai. Alofa tele atu mo le aufaigaluega paia a le Atua i so o se fatafaitaulaga. Ia aemaise le mamalu o le atunuu o lo o faafogafoga i le ta polokalama i lenei itula o le afiafi, amata mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti, aua e leai lava se isi e malosi pea. E i ai le taimi e mamai ai, e i ai le taimi e gasegase ai, ia ma mafatiaga o le tino, ae ia alofa le Atua, fesoasoani atu ma faamanuia atu i le aufaigaluega aua le latou fatuaiga i le Tusi Paia po o Afioga Paia a le Atua. Ia aemaise le nofo a Faleupolu, le tou fue lafo ma le tou tootoo le gauia aua upufai a le atunuu. Ia aemaise le tautuaina o le Atua ma lona finagalo. Luana, alofa tele atu mo lau afioga faapea foi le mamalu o le au faafofoga. Ia manuia tele le faasausauga a si o tatou atunuu. O alofa na, o alofa nei. Ia manuia tele le afiafi. Faafetai. Ia, faafetai lava, faafetai tele atu foi mo le faatasi mai i tatou polokalame i lenei aso. Ia viia ai pea le Alii ma Lana afio, o lena lava e maua i le na itu le malosi, lea e vaai atu lea e maua lava ia oe le malosi, o lena foi lava e te aulelei lava, e le aveesea lava lou aulelei lau afioga ia Tavaomalii Petelo a. Ia, o se taimi o i luma e toe faatasi mai le fetalaiga ia Taavaomalii, ia aua foi se isi tatou polokalame, ia ona usu mai lea o le isumu isumue, ia ma toe tagi ai foi le pusi, ia ma, ma, ia ma, ma fai se isi, fai foi se isi polokalame aka i tatou, se i tatou featai foi, aua o lea lava e le i taitai lava ona uma le taleni a Pete, a le, le fetalaiga ia Taavaomalii. Ia ae faafetai lava, faafetai, faafetai lava i lau lau Afioga mo lenei taimi faaauro ua e tuuina mai i le matou ofisa nei, ia aemaise foi latou foi o lo o faatasi mai, ia viia ai pea le Alii ma Lana afio, ia ae mo le taimi o i luma le vaiaso fou se tasi foi tatou polokalame, polokalame masani lava le Gems of the South Pacific, faatalatalanoaina taitasi lava i le vaiaso, toe faatasi mai le vaiaso fou, ia ae faasoifuaina loa mo lenei taimi. Ia, soifua ia Luana, alofa atu. Ia.